Saluton al ĉiuj, mi nomiĝas Riĉardo kaj mi estas la intervjuisto de la homo apud mi, Rajna Kuc. Rajna estis la iama prezidanto de la Germana Esperanto-Asocio kaj estas estraano de kelkaj esperantaj organoj. Rajna, saluton unue. Saluton, Riĉardo. Hodiaŭ mi precipe volas paroli al vi pri viaj spertoj de la filmkonkurso nomita Esperanto 125 jara. Ĉar ĝi estis tutmonda sukceso kaj gajnis multan intereson en la Esperanto-komunumo. Do, jen mia unua demando al vi. Kio fakte estis la konkurso Esperanto 125 jara? Jes, da estas filmkonkurso en kiu partoprenis 56 filmoj. Die decknau landoi, de presco cio continento, kai ni eldonis premion de 5.000 euroin por la gananto. Bone. La condicioi estes produkti malongan filmon, gis maximum 5 minutoi, kai la filmo devas esti en Esperanto, au pri Esperanto. Okay. Do, kiel vi decidis starigi la concurson? De kie venis la ideo de ci? Da, nia havis la 125 jar renvenon de Esperanto kaj ĉiu asocio, ĉiu Esperanto-klubo en la mondo verŝajne pripensis kiel festi tion belan datrevenon. Kaj ankaŭ la Germana Esperanto-Asocio, en kiu mi estas estraano, pripensis kiel bone festi ĝin. Kaj mi havis la ideon fari mallongan filmkonkurson, ĉar mi konas de Sidneo, la tiel nomata Jobfest. Kaj Jobfest estas la plej granda filmkonkurso por mallongaj filmoj de la mondo. Da tre impona. Kaj Jobfest havas premioj, mi pensas, de 100.000 dolaroj. Kaj entute venas 800 filmoj por kontribui aŭ konkurenci en tio. Kaj mi pensis, oni povas fari similan por Esperantujo. Jes, jes, ni ege bezonas ĝin antaŭ ol vi faris vian konkurson. Do, kiel vi gajnis la financon por la konkurso? Ĉar kompreneble vi ne povas fari ĝin sen premio por la partoprenantoj. Jes, da la financoj venas de Germana Esperanto-Asocio. Da mi lobbyis, kiam oni festas, oni bezonas monon, kaj jes la esperantistoj ja ne ĉiujare havas tiel grandan feston, kaj da mi povis konvinki la Germanan Esperanto-Asocion doni 5.000 eŭrojn. Kaj fakte, ĉar tio estis sufiĉe alta sumo, eĉ dum la jarĉefkunveno de Germana Esperanto-Asocio ni diskutis tiun aferon, kaj la membroj fakte voĉdonis, ke oni investas tiun monon. Bone. Do, kiel vi organizis ĝin? Ĉu fakte vi havis teamon? Kiu helpis vin? Jes, certe, ĉar tiu afero oni ja ne povas sole fari. Kaj tre grava afero estas havi homon en la teamo, kiu scias pri mallongaj filmoj. Yes. Da mi povis trovi Max Hönle, kiu same kiel mi loĝas en Stuttgart, Germanio, kiu estas studento de filmfarado, kaj li ofte partoprenis en mallongaj filmoj, da tre bone konas la industrion. Kai da mi povis gaini lin por helpanto, malgrau li ne estas esperantisto. Okay. Tio estas la plej granda afero, sed kompreneble ankaŭ multe homoj ene de Esperanto en Germanio kaj ankaŭ aliaj Esperanto-asocio tra la tuta mondo helpis min. Do, ĉu li estas la sola ne-esperantisto kiu partoprenis en la teamo? Jes, estas. Krom kelkaj filmfaristoj kiu mem ne estas esperantistoj, sed en la teamo mem li estas la sola ne-esperantisto. Okay. Do, kiel vi konis lin? Fakte, mi renkontis lin hazarde dum aranĝo en Stuttgart kaj li diris, ke li estas en tiu fako kaj pensis, tio estas la ĝusta persono. Ah, jes. Ĉar tio plano de filmkonkurso preskaŭ ni ĉesis, ĉar mankis la homforto kaj kapableco ene de la Germana Esperanto-Asocio por tio. Ja, mi daŭre volis fari ĝin, sed mankis la personon, sed tiam mi renkontis Max kaj mi prezentis la ideon. Kaj kompreneble ankaŭ por Max kiel filmstudento estas tre alloga esti la ĉeforganizanto de filmkonkurso. Bone.
Do, kiel vi propagandis la concursoi? Kie vi gin reklamis? Da Max recomendas che ni reklamas gin al diversae filmlaneoe, filmakademioe, char oni devas compreni la studentoe de filmado, devas produkti dum sia studoe, filmoe, kai ili volonte patoprenas in filmconcurso, tiel ili ja povas enmeti la filmon, kiun ili in cio case devas produkti, ili povas enmeti al concurso por gaini monon kai la prestigion la filmo, do. Kai Max transprenis la varbado alla diversa filmakademio in mia lando, porque multa filmo di ili alvenas. Ok. Do, kiom da studentai direktoroi kai produktoroi el Germanio au aliai partoi del mondo patoprenis? Yes, do tio ea estos tre interesa, char la fero fiascis. Vere? Yes, da fakte nur venis du filmoi, de germanai filmistoi, kai anbau filma fakte ech ne temis pre Esperanto ili havis tion film an krome kai simple in metis gin eble li ne ech tralegis la kondiĉoj kai tia la tuta afero fiaskis kai Max ankaŭ ne havas klarigon kial ne homo venas ĉar 5000 euro fakte estas tre bona premia mono ĝi estas sufiĉe bona kompare kun aliaj mallong film konkursoj kiam diris ke Dropfest havas 100.000 dollaro, se ci estes la plei grande del mondo, da 5.000 estes tre buona summa, set estes ne clarigebla, kiel ne venis filmo de Academia. Ok. Ciu Max havis ideoin pri kiel oni ne patoprenis? Fakte, ne suffice bone, kai da mi pensis unue cesi la tutan projekton, kai pensis eble mi devas mem prisorgi kai kompreni kiu okazas kun la akademioj eble oni ne bone distribuis la aferon sed estas diversa hipotezo fakte mi ne scias sed tiam mi pensas eble mi ne temas pri fako kiu mi ne bone komprenas sed mi uzas la aferon kiu mi bone konas kaj tio estas la Esperanto mondo kaj tiel mi ŝanĝis la filmkonkurso tiel ke mi varbis per de la Esperantisto, la Esperanto Asocio de la tuta mondo. Okay, yes. Tiel la filmkonkurso kiu komencis kiel konkurso de Germana Esperanto Asocio kaj celis al ĉefe germanaj filmoj pri Esperanto, ŝanĝis al konkurso de mondaj filmoj pri Esperanto. Do unue vi ne intencis sendi la konkurson al ĉiuj partoj de la mondo, al Yes, da unue la ni simple invitis la germanae filmfaristoi, char tio estes la celo, sed ciam gi ne bone funkciis, ni ciam gi la condicio diris, che cio povas patopreni in cio lingvo, kai ni offertis al ne esperantistoi, che ni traducas la textoin, porque ili povas almena usi certa esperanto frasoi, sed tiel ni shangis la aferon, kai da invitas esperantistoi in la tuta mondo, habi la filmon. Por tio, mi prenis la texton esperantan, tradukis germanan, metis in Esperanto, kai trasendis al diversae asocioi de la mondo. Kai fakte, ili multe kunlaboris, nekredeble. Ili tradukis la kondicioi, kai ankaŭ distribuis la afishon pri la kondicioi in siaj landoj. Kai da, mi havis tradukon, da estas origine germana, kai Esperanto, mi havis tradukon al la angla, al la franca, hispana, al brasila lingvo, al portugala, kaj eĉ kroata kaj serba. Kroata. Yes. Interesa. Tre bona sukceso kaj speciale mi volas danki tiel al la brasila Esperanto ligo, kiu multege laboris pri tio, kaj ankaŭ venis multaj filmoj el Brazilio. Kaj fakte tiu kondukas min al mia venonta demando. Ĉu filmoj venis el partoj de la mondo kiujn vi ne antaŭe pensus partopreni? Ekzemple, kiuj landoj vi ricevis filmojn? Yes. El kiujn vi ne pensis? Yes, la plej multaj filmoj fakte venis el Germanio, ĉar kompreneble pere de la medioj de Germana Esperanto-Asocio ne multe skribis pri tio, sed la dua loko estis fakte Brazilo. Okay. Sed filmoj venis de ĉiu kontinento. La bone.
Excepte de Australio. Ah, pardonu min. Mi estis okupita, do mi ne povis partopreni. Yes, yes. Do eble sekvan foje, yes. Do, kaj mi estas tre impona vidi filmojn el Siberio, aŭ ni recevis tri filmojn el Afriko. Afriko? Yes, estas do ne kredeble de kiu parto de la mondo filmoj venis. Do. Entute estas de dek naŭ landoj. Multe. Do, ĉu la konkurso iris glate? Mi supozas ke ne, do kiajn problemojn vi renkontis? Yes, estas krom tio problemo ke unue ni havis 20.000 eŭrojn kaj neniu volas kontribui filmon. Tiajn problemojn ni solvis. Alia afero, kiu estas ĉiam kiam oni faras projekto, estas ke multaj homoj volas kunlabori. Tio ja estis projekto de la Germana Esperanto-Asocio kaj yes. Mi nur estis la ĉefprizorgisto, sed ĉiu de la estrano kundiskutis kaj tio kompreneble komplikigis la aferon sufiĉe, se oni diskutas pri ĉiu komo en ĉiu frazo de la kondiĉoj kaj tiuj aferoj, kaj do mi sukcesis ricevi la permeson de la asocio mem decidi la bazaj aferoj, la ĉiutagaj aferoj, tiel ke la asocio nur da partoprenas se estas vere gravaj aferoj, kaj tio ege helpis kaj pli faciligis la aferon. Tio estas unu afero. Alia afero estas mi enmetis kelkaj aferoj, kiuj ne estas kutima. Ekzemple, mi diris ke la filmoj devas esti sen copyrighto. Pere de tio Copyright Commons, BY, kiu signifas ĉio rajtas uzi la filmon. Sen pagi aŭ ion, kiam oni nomas la aŭtoron. Kaj fakte tio ne estas kutima afero pri filmkonkurso. Jes, mi povas imagi, ĉar multaj direktoroj kaj produktoroj ne volas doni iliajn filmojn tiel. Sed tiel ĝenerale jes la kondiĉo estas, ke oni nur rajtas montri la filmon dum la konkurso kaj poste ne plu. Sed la konkurso mem estas ja nur unu parto, ni volas bone uzi la filmon poste. Kaj tiel mi devis sufiĉe multe batali kun homoj kaj diras, tio ne estas kutimo, sed mi simple faris kaj la filmistoj tamen kontribuis. Tio estas alia afero kaj kelka afero tiel venis ortodokse. Kelkaj aferoj mi ne povis ŝanĝi, ĉar estas tro da homoj, kiuj ne volis. Ekzemple, oni volis, ke oni fizike liveras ĉiun filmon. Oh, vere. Jes, kaj por esperantistoj, ekzemple el Argentino aŭ el Kongolando. Jes, estas malfacile kiel sendi kaj kiom longe ĝi bezonas, ĉar hodiaŭ ĉio ŝatas liveri elektronike. Do sekvantfoje mi faros ĝin tiel, ke oni ne devas fizike liveri. Kompreneble mi bezonas subskribon pri copyrightaj aferoj. Do ili simple devis subskribi kontrakton. Jes, ili garantias, ke la filmo ne malhelpas al copyrighto de aliaj personoj. Do oni ne uzu muzikon, kies copyrighto oni ne havas tiuj aferoj. Sed do tie estas tio kelkaj detaloj, de kiuj mi lernis, ĉar mi ja neniam antaŭe faris filmkonkurson, do estas kelkaj aferoj, pri kiuj mi lernis. Kaj da solvis la diversajn problemojn ŝtupo al ŝtupo. Ja. Do post ĉio, kiel la filmoj estis juĝitaj? Jes, do. Ni decidis havi teamon de juĝisto, kaj la juĝistoj ĉefe venas de la Germana Esperanto-Asocio, kiu ja donas la monon. Jes. Sed ankaŭ Max Hülle, kiel sperta filmisto, partoprenis en la juĝista teamo. Kai ankau ni havis Petra Tykosov, kiu estas germanino, kiu ne estas estrano, sed ŝi prizorgas pri infanoj kaj Esperanto, do ŝi ankau prizorgis la aspekton de infana aŭ familia vidpunkto por la filmo. Kaj tiel la juĝisto devas regadi ĉion de la 56 filmoj. Oh, multe da laboro. Jes, kaj do kelkaj filmoj, multaj filmoj estas belega, sed kelkaj filmoj estas ja ne tiel bona, sed ĉio mi diris ĉiu juĝisto devas regadi ĝin, aŭ ne estu juĝisto. Mi ne volis antaŭ elekti kaj diri, do ni nur juĝas kelkaj filmoj, ĉio devas ĉion regadi. Kaj kelkaj filmoj estas de malbona kvalito, sed de bona ideo. Kaj aliaj filmoj estas tute acha, sed tiel acha, ke ĝi denove estas jam estas bela denove.
Tiel mia ne volis pri juĝi, ekzemple estas unu filmo Mia Kato de Emmanuel Robere, en kiu da estas pri Kato kiu estas masochisma Kato da. Ĉu estas bela aŭ malbela filmo, la rigardantoj mem decidas. Yes. Tiel da ĉiu juĝisto donis poento al la filmo kaj ni kalkulis kaj el tio ni elektis aŭ kalkulis la tri gajnintoj. Do ĉu la filmo kiu gajnis estis la filmo kiun vi plej ŝatis? Yes, estas uno de la filmoj kiu mi plej ŝatis, sed estas aliaj filmoj kaj do tio estas parto de demokratio. Yes, kelkaj filmoj estas ene de la unuaj tri kiujn mi ne preferos, sed do la gusto estas tre subjektiva. Kelkaj filmoj mi ege ŝatas, aliaj ne, kaj tial estas tre bone havi teamon de juĝisto por montri kiuj estas la diversaj opinioj. Ja, bone. Do, diru al mi iom pri la premia ceremonio kiu okazis poste en Berlino. Yes, da. Por transdoni, ja ni Germana Esperanto Asocio ja celis havi bonan efikon ankaŭ por varbi por Esperanto pere de tiu filmkonkurso, kaj ni faris transdonan ceremonion, kaj ĝi okazis en Berlino, dum la filmfestivalo Berlinale, kiu estas unu de la plej grandaj filmfestivaloj de la mondo, kaj li samtempe faris ĝin en Berlino, ĉar tiam estas ja multaj filmĵurnalistoj en la urbo, kaj ankaŭ estas iomete pli prestiĝa, ke oni diras, oni eldonas la premion dum Berlinale, ne per parto de Berlinale, sed dum Berlinale en Berlino. Kaj tiel ni aranĝis belan ceremonion, kaj du el la tri gajnintoj fakte ĉeestis. Jes, estis da granda publiko, duono de la publiko fakte ne estas esperantistoj, sed ĝenerala publiko aŭ ĵurnalistoj. Kaj tiel ni povas festi da tre belan ceremonion por transdoni la premion. Do estis tre bona reklamo por Esperanto, ĉar multaj ne-esperantaj parolantoj vidis ĝin. Yes, yes. Do, nun mi volas montri al miaj spektantoj, ke fakte ili povas akiri la lumdiskegon de tiu konkurso. Ĝi estas nomita Esperanto 125 jaroj. Sed ankaŭ vi povas spekti la tutan konkurson en YouTube, kies en la kanalo kies nomo estas filmkonkurso. Ĉu vi volas paroli iom pri kiom da spektantoj jam vidis la kanalon? Jes, jes. Unue parolas iomete pri la kanalo kaj poste la DVD, ĉar mi fakte produktis laŭ tio sekvo. Ah, jes. Jes, da el la 56 filmoj mi kreis kanalon por vidi la filmon. Laŭ mi kaj laŭ la juĝistoj oni ne devas ĉion rigardi, sed la 34 plej bonaj filmoj estas videbla ĉe YouTube je la kanala filmkonkurso, kaj intertempe estas 17,000 homoj aŭ rigardoj de la filmoj. Da, kaj interese estas, ke oni rigardis la filmojn en ĉirkaŭ 150 diversaj landoj. Multege. Yes, da. Oni mi povas rigardi, ke ekzemple en Somalio estas 3 homoj, aŭ en Aŭstralio estas 16 homoj, kiu rigardis la filmoj. Kaj estas tre interese, kaj tre interese estas ankaŭ, ke Germanio, 15% de la legantantoj venas de Germanio, sed Germanio ne estas la unua lando. Brasilianoj eĉ pli multe rigardis ol Germanio. Do, dankon denove al brasilaj samideanoj. Kaj do, jes, estas tre, tre vigla ankaŭ diskuto kaj partoprenado en YouTube pri la filmoj. Kaj eble vi scias, ke YouTube oni ne povas vidi en Ĉinio. Yes, yes. Yes, sed fakte mi havas tre bonan kunlaboron kun Ĉina Radio Internacia. Ili multe varbis por la konkurso, kaj oni intervjuis min ankaŭ almenaŭ dufoje. Ah, yes. Yes, kaj ili fakte metis ĉiun filmon sur la interretpaĝo de Ĉina Radio Internacia. Ah, bonege. Tiel la ĉinoj povas rigardi ankaŭ la filmoj, aŭ aliaj homoj, aŭ ankaŭ ekster Ĉinio. Yes, yes. Da ankaŭ, da estas nun du, estas YouTube kaj Ĉina Radio Internacia.
kiu montras tion filmon. Do fakte ĉiuj ĉerkaŭ la mondo povas spekti ĝin nun. Yes, absolute. Kaj mi volas diri por niaj spektantoj, ke nia kanalo Esperanto Televido ankaŭ enhavas la tutan konkurson por vi spekti. En kaj la lumdiskego laŭ mia scio ĝi estas senpage akirebla. Yes. Do ĉu vi volas paroli kiel oni povas akiri ĝin se ili deziras? Yes, fakte mi produktis 4000 lumdiskoj. Yep. Kaj ĝi estas financita parte de Germana Esperanto-Asocio kaj parte de Rainer Kurz Fondaĵo. Do mi havas mian propran fondaĵon. Se en Esperantujo ne estas sufiĉe da mono, kelkfoje da estas da la rimedoj de Rainer Kurz Fondaĵo, ke helpas do kaj ĝi estas havebla senpage. Ja. Da ekzemple la leganto de la Germana Esperanto-gazeto Esperanto Aktuell ricevis ĝin en la giornalo automate. Yes. Kaj ankaŭ mi transdonas ĝin de diversaj eventoj, internacia Esperanto eventoj senpage aŭ diversaj libroservoj. Sed se vi volas havi la diskon aŭ se vi volas havi plian diskon por transdoni, vi simple povas skribi al mi. Yep. Kaj mi povas sendi tion al vi senpage. Ah, bone. Se oni volas donaci al la fondaĵo, oni povas, sed oni ricevas ĝin senpage. Bonege. Do, vi povas spekti ĝin pere de YouTube, per Esperanto Televido, per lumdiskego, vi povas akiri ĝin... Ĉina Radio Internacia. Ĉina Radio. Do, ne estas kialon por ne vidi ĝin. Kai laŭ mia scio la konkurso fakte okazis en 2012. Do ĉu vi intencas refari ĝin? Fakte mi nun unue volas eluzi plej multon kiel eblas, ĉar la filmistoj ja tie multe laboras por produkti la filmon. Yes. Ekzemple en Kongolando tuta Esperanto-vilaĝo ludis teatraĵon nur por produkti tion. Tuta vilaĝo. Yeah, da estas almenaŭ 15 homoj kiuj faras tion ludon teatraĵon por montri teknike ne perfekte, sed kun multe da emocio kaj amo al Esperanto. Kaj tiel da mi volas kompreneble honori tion laboron. Yeah. La laboro de la filmisto estas sufiĉe pli multe ol la laboro de mia teamo kiuj prizorgas la konkurso. Kaj da mi volas bone prizorgi tion, kaj nun la sekvanta plano estas, ke ni produktos subtitolojn. Okay. Por la filmoj. Momente la filmoj estas en diversaj lingvoj. Yes, mi rimarkis tion. Naŭ diversaj lingvoj. Yep. Ĉefe estas Esperanto, sed kelkaj en la angla aŭ la portugala aŭ rusa, germana. Yep. Yes, sed tiel ne ĉiu povas uzi ĝin. Ekzemple por ne-esperantistoj, filmoj estas amuzaj, multaj filmoj oni povas kompreni, kelkaj filmoj oni povas ne kompreni, sed se oni havas subtitolojn, kaj mi celas havi subtitolojn en dek diversaj lingvoj. Ja. Kaj do pro tio mi kunlaboros kun Esperanto-tradukistoj de diversaj landoj. Bone. Kaj tiel da ĉiu de tiu dek lingvoj aŭ eble estos pli multe povas kompreni la filmojn. Kaj tiel mi volas eĉ pli distribui la materialon kiun la filmistoj faris. Do, vi intencas fari la subtitolojn, sed ĉu vi intencas eble post kelkaj jaroj refari la konkurson? Ĉar ĝi estis granda sukceso, do. Yes, do. Eble jes, sed ankoraŭ mi ne certas, ĉar fari novan aferon estas tiel interesa kaj mi lernis multe. Yeah. Kaj eble mi faros alian projekton, same freneze kiel tiu filmkonkurso. Bone. Sed verdane mi ne scias, eble mi denove faros iam. Nage. Eble por 150 jaroj de Esperanto. Do. Por niaj spektantoj, se ili deziras organizi tiun kompleksan eventon, kiajn konsilojn vi donus al ili? Mm-hmm. Yes. Da, mi proponas, ke oni unu persono prizorgas la ĉefan aferon. Se estas tuta komitato, ĝi certe malhelpas. Yeah.
alia afero kiam mi lernis estas fari ĝin tre facile por la filmistoj. Ne ha es pedi ilin sendi en io teknika formato. Do povas uzi tre facila. Sendi ĉiun teknikan formaton kaj havi propran teknikiston, ekzemple kiel Max, kiu ŝanĝas la formatoj tiel ke oni povas uzi preskaŭ ĉiun formaton. Kaj da havi bonan varbadon, eble pli bone kompreni kiel la filmindustrio funkcias, por ke oni sukcese atingas la akademioj. Tio estas la kelkaj rekomendoj, kiun mi, se mi denove faros ĝin, eble pli bone faros. Do devas esti facile por la partoprenantoj, devas lerni kiel varbi pli bone, kaj vi rekomendas ke ili kio estas la tria? Jes, ke oni havas ne tro granda teamo. Jes, jes. Estas tuta estraro de Esperanto-asocio. De tio oni elspezas eble duono de la tempo diskuti interne anstataŭ fari. Do ju pli da kapoj, des pli da problemoj. Jes, da se estas homo kiu estas vigla kaj faras ĝin kiel propra projekto kaj eble kolektas monon ene de Esperantujo, kompreneble, sed sufiĉe libere povas fari ĝin, ĝi povas esti bona sukceso. Bone. Do, ĉu vi havas iun ajn lastajn vortojn por niaj spektantoj? Jes, do. Iru al la YouTube-kanalo, filmkonkurso, rigardu la filmojn, aŭ uzu la DVD-on, aŭ trasendu la filmojn, ĝi estas ja libere trascendebla, da mi volas ke multaj homoj vidas ĝin kaj da baldaŭ mi serĉos tradukistoj kaj da eble do se vi volas helpi traduki vi povas kontakti Rainer. Yes. Do en la nomo de niaj spektantoj ni dankas vin unue pro viaj tempo kaj spiritoj. Do dankon. mi estas Richardo kun Rainer Cruz. Pardonu min pro la malbona prononco de via nomo. Ĝis revido. Da, dankon, Richardo, kaj da, mi ĝuis. Ĝis.